Ami laga naam toh Yambini ase. Ami toh etu cancer ulai kena jua sal te operation kurise. Hoile bi etia bi moi doctor logot toh hodai din check up te thaka ase. Etu cancer ula toh kinimite ulaise. Etu test, darab, etu sada, etu khan kha para ulaise de. Etu para apni khan morom para etu toh khai thaka manu ase koile toh etu khan toh nakhabi de. Etu he janai dia ase. Hello, viewers aru family members khan aru Naga manu sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji laga video apna khan para bi sai loi kena ase aru etu buji kena ase. Etu laga opor te ami khan olop ekta duita discussion di jabole mon jai ase. Hoile bi, firstly, etu madam logote thanks dibole mon jai ase. Etu video dikha time te mon dukh bi bishi mon dukh lagise. Aru mon bia bi bia paise. Kile Isor para enika jonom kura nohoi. Hoile bi nijor laga mistake para enika kura dikhi kena, enika hoi ja dukh pa dikhi kena bishi mon te bikhai aru mon dukh lage. Hoile bi madam ke moi thanks dibole mon ja toh, tar para tai enika dukh pai na thakile bi, tai nijor para lukai kena rakhia nai. Tai nishina nohobo karne, tai nishina dukh nohobo karne, tai para tai laga mon badli hoi kena sob manu logote enika bia jinis kha para, sikar, talab, alag alag enika tobacco, enika la jinis khan kha para enika hoise de koi kena, tai para eman bhal para manu khan logote awareness dia dikhi kena, hoshiar hobo karne koa dikhi kena bishi khushi pai ase. Bishi manu toh koile nijor la suku para proof nakura tak nadikha, biswas nakura enika bi thake. Hoile bi aji ami khan para etu madam para tai nijor laga mukh para koa laga dikhi pai ase. Moi taike personal bi najane, ami tai kun ase najane, kuntu busti laga ase najane, hoile bi tai laga kotha huni kena ami khushi bi bishi khushi pai ase, aru tai laga bimar dikhi na mon dukh bi bishi mon dukh ase. Tar nishina manu bi bishi ase ami khan Nagaland te, hoile bi olabole napare, aru kineka nolai, aru kunba toh kobole bi sorom, enika hoi kena nakoa khan bi bishi ase. Hoile bi etu madam toh bishi mon dangor hoi kena tai enika koi dia para bishi khushi pa laga moi la side para bi etu janai di ase. Aru moi etu laga opor te enika kobole mon jai ase, etia chutu bacha para loi kena ama baba tak etu talab, sikar nakha manu khali 100 te 1-2% hi thakibo nishina ase. Bishi manu para ni mouth fresh enika koina khai kena bishi manu kha laga dikhi ase. Saas gunda ase, mukh gunda ase koa para. To aji apna khan etu video te sa toh apna khan buji loise koina moi biswas ase. Mouth fresh toh kineka hoi jai ase, aru moikhan saas nakhundabo karne kineka hoi jai ase, etu apna khan dikhi pai ase. Etu para bishi manu etu style karne kha laga etu bishi dikhi ase. Etu para morom kuri na moikhan nijor para jani kena ase. Sikar laga packet te ki likhi kena ase? Talab laga packet te ki likhi kena ase? Tate good health likhi kena nai, hoile bi injurious to health likhi kena ase. Mane etu toh koile gao karne bia ase, direct company para likhi kena ase. Aru etu cancer hobo koina likhi kena bi ase. Puribole napara manu para photo sabo karne photo bi dali kena ase. Aru photo te sai kena najana manu para likha te sabole karne bi etu dikhi kena bi ase. Sukur anda para bi etu toh manu para pura huni kena bi tai la gun para bi janibo pare. Aru kan bia hoa manu para bi suku para sabole pare. Enika talab aru sikar la chamra te tai laga cover te enika bhal para likhi kena ase. Hoile bi ami khan para nijor jani kena khai aru nijor buji kena khai. Etu bimar hobole ase koina. Etu karne ami khan bimar toh moikhan nijor kini kena nijor para kha laga ase. Etu para aji moi kobole mon ja toh morom kurina yate kiman manu dangor chutu manu sob khai ase. Ghor te apuni ekla enika dukh pai kena bimar howa para khandan manu sob garib banai dibole ase. Cancer etu ekta para mati bari dangor dangor thaka bi manu khan sob khotom hoi jai de. Bimar toh bhal nohoi aru enika khotom kura laga dukh ase. Kile Bible te koise toh apuni para ki dhalibo etu pabo koa toh na. Etu para morom kurina apuni moi laga jiban toh koile Isor laga ase. Etu para moi Bible verse enika dibole mon jai ase. Sob manu jani kena thakibo pare, hoile kunba toh najani kena bi khushi khushi moi laga jiban ase, moi la poisa ase, moi para kini kena khai ase, enika bi bhabibo pare. Hoile bi apuni bhabna kura toh thik ase na nai, etu Bible verse huna piche te apuni bi ekbar study kuri sabi. Aji para loi kena moikhan toh hoile moikhan la nijor laga jiban ase na, nohoile ki laga ase, etu Bible verse ekbar moi purina hunai dibo de. 1 Corinthians chapter 6, verse 19. Do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit, who live within you, whom you have from God? Do you not know that you are not your own? Nagamese te bi porai di ase de. Nohoile bi apuni khan najane naki, apuni khan laga gao tu pobitro atma laga girja ase, jun apuni bithor te ase, aro jun Isor para apuni ke dishe? Apuni khan tu nijor laga nohoi. Moikhan Bible te bhal huni ase. Apuni moi laga gao tu nijor la nohoi. Moi explanation nadibo, kile koile moi already Nagamese te puri na hunai dishe. Aro ekta aro Bible verse puribole mon ase. Etu bi 1 Corinthians chapter 3, verse 16 and 17. Do you not know that you are God's temple and that the spirits of God live in you? Nagamese te puribo. Apuni khan najane naki, apuni tu Isor laga ghor ase, aro apuni khan bithor te tai laga atma thake? 17. If anyone destroyed God's temple, God will destroy that person. For God's temple is holy, and so are you. Jun manu Isor laga ghor ke biya kuri diye, Isor para itu manu ke khotom kuri dibo. Kile koile Isor laga ghor te pobitro ase, jun tu apuni hi ase. Aro last 1 Corinthians 6:20, eneka aro puribole mon ase. For you were bought with a price, therefore glory God with your body. Kile koile Isor para dam di kena apuni khan ke kini loishe. Etu karone Isor ke apuni laga gao dwara mahima dibi. Eneka Bible verse te bi likhi kena ase. To apuna khan etu Bible verse para jani loishe koina bhabna kuri ase. Isor yate Bible te koi ase, apuni moi laga gao, apuni moi laga jiban to koile, apuni moi laga nohoi. Kile Isor laga gao ase. Apuni aru moi to koile Isor para bishi dam para kini kena loishe koi ase. Etu karne apuni moi laga jiban to koile Isor laga naam glorify kuribo nimite, Isor laga naam mahima kuribo de koina moikhan ke etu dikhi ase. Etu mane apuni moi para jani kena etu biya jinis khai ase. Apuni moi jani na modu khai kena nohole lungs, liver bimar, biya kuri di kena nohole talab cigar khai kena apuni moi laga jiban biya kuri dile, Isor para bi etu manu ke nacharibo eneka koa toh dikhi pai ase. Etu para orom kuri kena eneka khai thaka manu khan aji para olop bhal decision lobole kosis kuribi de koina apuni moi ke dukh naha ke, apuni moi ke biya para nabanda ke de, apuni decision loi loile toh apuni karne bishi bhal hobo koina etu koi di ase. Apuna khan etu video toh share kuribole pare, WhatsApp alag alag te bishi thakibo pare, hoile bi apuna khan na punja jaga te share kuri kena modot bi kuri dibo pare, aru kunba laga life te changing anibole bishi dangor chance ase koina etu koi di ase. So kiman manu time olai kena video sai dise, thank you, God bless you, see you in the next video, bye bye.